Khristana ringkhaluiya mathang zimiksho ngathor khorumshim hili rāda khalei saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam sādalei. Khararnao naoshinao matheila, iram khumi matheila, rāzangkahai saikora Varivarāwui ningyāng khaung sāranu. Kala ithum hithāda Varivarāwui shimli khorumchingsei. Ava avābingna hanshai kaphā shaiakha naongarābing peida phazāngarumsi chiakha phānāra changda, hanshai kaphā kashai tharan shimkhur katonga ningkachāng kazip khangarum thāda, ithum Varivarāwui khorumshim hili rākazang kaji hila mi katonga rākhangarum kaji hi Varivarāwui ningyāng khaungna, kala yaokahomabingwui kakahaona. Shitkasangbing saikora, ithum mirin hapta akhawui lungli kachichāwui kazat kakar kala shikapaina pemkahaiya mirin mi khayip akhali shimānkapai lung hili okthuilaga, aja zimiksho ngathor kasā akha Varivarāli ningshinai da vāmasotmida seihā mavāsākhuingaimala? Ithum mirin, ina chonthang iwui devotional book li lairik pāyanglaga, table li zākhavai mang leikasā hila Varivarāli ningkashi ngari anganamnao khanganam hiwui vang mangla Varivarāli ningshina kachanga da kapā samphanga. Ithum mirin Varivarāli ningkashi mikhavai katang malei kachangmana. Mirin Varivarāli ringkhangarum tharan ning tāphuphaiya, kala ot saikora horchamrihaiya. Varivarāli ningkashi ithum mamalailākla michingsei, kala Varivarāwui khorumshimli rāzangchingsei kaji hi pongaiya. Kala rākazang eina ngasoda manglāwui kashak kazāla ithum samphangda hi eina mirin shongza khangakhuili ithum khamsui sāda okthuikhavai sāsei. Arui ngathor ina chiwui vang eina Hebrew chapter 12 wui achonthangwui eina ithum yangrāngarumda khalei mirin shongza khangakhui, mirin shongza ngakhunlāk eina zatsei kaji hi ithum chonthangwui tuipong sāda yangrādalei. Mirin shongza ngakhunlāk eina zatsei. Hebrew chapter 12 wui verses 1 to 3 chili. Verse 1 chili. Hebrew chapter 12, verse 1 chili. Chiwui vang eina, ithumwui vanga kuimareida khayang shākhi kachungkha leihaoda, hapkakhano saikora kala ngathānsang ngathāntāda khalei morei chi hortāhailaga, ithumwui shongza khangakhui chili makhunlāk eina zatsei kaji hi ithumwui tuipongna. Arui ngathorla chiwui continuation sāda yangrumkhavai sāsei. Ithumna chonda yangrumkahaili, shongza khangakhuili, nawui mangāli rida yongchitheikahaiya, sāchitheikahaiya mibing chili yanglu. Kala nathumwui otphun ngathānsang ngathāntāda zatda khalei chi hortāhaolu. Morei china nali ritlāk eina okthuingasakda khalei morei chi hortāhaolu. Kala ngavengkong eina yonglu kaji hi achonthang ithum yangrumhaira. Chiwui azing chili khamatiya point chili ana hāngluiya. Shepshi tuili pākha verse 1 wui last sentence chili, "Run with endurance." Yonglu, kachot kachāng khānglaga, kachot kachāng khānglaga yonglu da hāngdalei. Athangwui chiva mayongranglakha, khi mamei sāra khala jiakha, ithumna preparation, hortā khangayi, tamkhui khangayi chi tamkhuilaga yonglu. Ara khayong tharan, shongza chi zatphok kahai tharan chili, ithum wuishong yāshong, kachot kachāng, kakhanang kachungkha rāra, kha chi khānglaga yonglu kaji hi arui ngathorwui tuipongna. Endurance kaji hi Greek tuiliva hypomone da kapihaidalei. Hiwui kakhalatva, ithumwui shitkasangli, ithumwui thangkachidawui mirin okathuili, kachot kachāng, kakhanang, ringkashi tarākha rāsālala, mangacheelākla, ning masuitālākla zatda khalei, yongda khalei kajili kahāngna. Mirinli pressure kachungkha rāra, pressure kachungkha kharā kaji hiva, nawui personal wui emotional pressure rāra, family wui pressure rāra, society wui pressure rāra, okathui hiwui shokda khalei environment wui pressure rāra. Chithā sālala, nana chili ning masuitāla zatda khalei kachili kahāng kasāna. Khānglaga nawui atazang chi vāshung khavai kazat. Chiwui example akha chiya, 1987 li Portland wui eina Boston vākhavai ot kaphunga aeroplane cargo akha pilot khanina thao phunglaga zathaowa. Pilot khani china aeroplane chi paikālaga atung chili chuilāk eina paida leilaga, engine chili akhon akha shāhaowa. Navigator chili problem akha leihaira chi chitheihaoda, pilot Henry Dempsey kahopa hina awui co-pilot pa chili shināhailaga, khanuvak chi khi leihaokhala da vākhayang tharan, athang aeroplane zatphokki kaji atam tharan khamong mathāda mashungsāthu kajida masi panglāk eina phanzanghaowa. Masi pangnan phanzang kahai khamong chi vākhanganai tharan, ali khamong chili ngakhun shokhaowa. Chieina ara thaoda khaleiya co-pilot pa china sethāna pao chi miya. Emergency landing wui vang ana message milaga, iwui co-pilot Henry Dempsey aeroplane wui eina tātunghaira. Helicopter thakta chiholu da pao chi mihaowa. Kala emergency landing wui vang airport li vākashung, vāshunglaga vākakham tharan chili, athang awui co-pilot pa chi matātungla khamong akhawui mari chili singtitlaga zatsāya. Chieina vākhamlaga, airport chieina mi kachungkha rālaga rākanna. Rākakan tharan chili, paishok kahai, phanshok kahai pilot pawui apāng hi singtithaoda, athumna chotlāk eina atam kasāngkha zanglaga khalā khuimiya da hānga. Chieina hili endurance kachiwui kakhalat pava, ana chiyākha kachuili masiwui force kakhanang kachot leisālala, awui apāng machihola ana singtitlaga awui mirin kankakhui chithāda, ithumwui mirinli kachot kachāng rāsālala, chithāda singtitlaga machihola atazang chi vāshung khavai kazat chili kahāng kasāna. Sarah J. Maas, American wui author akhana kahāng, "If you can learn to endure pain, you can survive anything." Nathumna khāngtheihaiakha, mirin kachot kachāng hili khāngkashapa mi chiva apong katongali survive sāshapra. Mirinli thāhaoka, a i zatvāfara kachi hiva nawui khāngkathei hili depend sāya. Henry Dempsey na awui mirin chithāda khāngkakhuiwui vang kharing samphanga kachi ithumli example khamina. Bible li ithumna khayang tharan, talent, mikumo hi talent tarākha leisālala, skill sākathei vākathei tarākha leisālala, makhāngngaiakha, makhāngtheiakha, awui talent chi mashichinpaimana. Varivarana ithumli opportunity khamathā tarākha khuirāmisālala, khāngkathei maleiakha, ithum opportunity chili mazangrarmana. Paulna chiwui vang eina hithāda hānga, mirinli kachot kachāng kharā hiya ringphālu, maramva kachot kachāng samkaphang tharan khāngkathei chi mataisang ngasakhaowa. Khāngkathei mirinli khalei tharan, mi akhawui character chi shokngasaka. Mi akhawui character chi shokkahai tharan, kachihān chi leihaowa. Kachihān leikahai tharan, mirin okthuipailāk haowa. Varivarana chiwui vang eina ithum Vareshili thangkachidawui mirinli mahāngkharar, practice masākharar, kachot kachāng kachungkha leisālala khānglu kaji hi ithumli hānghaida lei. Kachikathā apong eina ningsuitā khavai, ngachang zat khavai ithumli rāra khala? Mirinwui situation khimamei ina machuk khayang tharan chili, when things go wrong. Ithumwui mirin, nawui iwui chukkhamaja eina, mikumowui kaphaning eina marākashok tharan, ithum bichar sāthuihaowa. Ngachang zathaowa, thāngaihaowa, chihongaihaowa. Okathuiwui system eina marākashok tharan, yo, ina seihā sālaga, ina Varivarali hiran otram ngathalaga, iwui shimkhurli kathāda thāda rāshokchinghaokhala? Iwui kakazā kakhanangwui vang ina hiran ka seihā sālaga kathāhaokhala? Mirinli ithumwui kaphaning athishurda makazat tharan, ringkashi kachungkha mataikasang tharan, mikumowui ningli khangachā bichar sāhao. Chiya, yo, Varivarana ili maleishithuakha, Varivarawui bichar rākahaiakha, ithum kachungkha chukmaja. Bible li Josephwui khararchan chieina ithum phaningungyangsa. Josephna Egypt ngaleili, raopamli, yorsang kahai, achinā ngarāna Egypt li yorkasang hi, Egypt ngaleili vākashung hi zingkum 17 kāhairasai. Ana Egypt li rao sāda kapam hi zingkum 13, 13 years hi rao sālaga kachot kachāng mirinli samphanglaga okthui. Ana awunga Pharaohwui palace li governor vākhangasā hi zingkum 30li vāsai. Josephwui achinā ngarāna a ringda lei khipākhana maphaningmana. Ashāvānala thihaira kaji phaninga. Awui shangnao, awui ramnao katonganala Joseph thihaira kaji hi phaningsera. Kha Josephli phaningmiching kaja kajiya Varivara manga. Bible scholars bingna kahāng, Josephli phatopshimli tukkasanga awui phatopshim chi ithumwui khangachā ordinary prison maningmana ji. Phatopshimwui ngachaili thukmeikap kaji, khanangmeikap kaji, security tight sāmeikap kaji, phatopshim chili narhai ji. Adrian Rogers hoda American wui pastor akhana kahāng, Josephna phatopshimli vākazang hi khayon khalāng ot sākahaiwui vang eina phatopshimli vākazang maningla, kha khamashung kaphā ot kasāwui vang eina phatopshimli vāzanghaowa. Mirin chi khararchan chi phaningyangra. Ili mina bichar kasā hiva, ili mina ngakhun tākhavai, thikhavai kasā hiva, iwui khayonwui vang kasāna chungmei jidala. Joseph hiva khamashung kaphā ot kasā, Varivarawui kahāng khanganāwui vang eina phatopshimli vāzanghaowa. Chithālala, ana hāngda, Josephwui khararchan hi pāyangserlaga, Josephna, why? Varivara khiwui vang khala ili hiyākha kachot kachāng samphang khangasak? Ina khamashung ot sālala phatopshimli tuksang kahai khiwui vang khala da Josephna maram maphāmana. Question masāmana. Kha ana awui sākhangayi chi khāngda mirin chi ringa. Ithum mirinli hunnakha kaphā ot sākha ithum chiwui vang recognize masāmimana da ithum bichar sāi. Ithumna seihā sālaga mirin hunnakha okathui tharan chili, yo, iya seihā sāda kaphā mirin ringda okthuila khiwui vang khala ithum bichar sāi. Kha Varivarawui purpose na. Mirin hi Varivarana ithumli kachuili makhangkāranglaga, mi kachivali meili ruiyangser. Mi kachivali 0 degree li khangkālaga ithumwui character hi shape sāmi kajidala. Josephlila Varivarana awui mirin makhangkāmiranglakha, ngalei khurli horsangra kaji, 0 degree li horta kaji. Amang maningmana, Davidwui mirinna chithāi. Aja ina yarui mangāli pastor sālaga khanganing hi, ila thāda thāda ringkaphā maningmana. Mirin 0 degree wui lungli, ringshimeikap kachi lungli okthui ngasaklaga rākhanganingna. Mirinli kachot kachāng kachi hiva mi kachivawuili maram ateiteida rāsālapai. Chi ithumli ning masuitālu. Mirin shongza khangakhuili chi khangachāna, khāngda sālu kachi hi Varivarāwui tuina kahāngna. Kala ithumna ningsuikatā kachi hi, ithum mirin kashok kazang hi, ithumwui chukkhamaja athishurda mashokla, ngateihāng eina kashok tharan, ithum ngachang kashimang maningla, when things are delayed, Varivarāwui atam hi, nana ina honda khalei chi, rinda khalei chi, huilāk eina ungkashung tharan, atam chāda marākashung tharan, hila saklāk kahaiya maram akha ngasāi. Joyce Landorf na hithāda kapinghai, chiya, "God's waiting room is the most difficult aspect of the Christian experience." Varivarāwui atam khangarai hi chotmeikap kachi experience ngasāi chi. Ithum mikumona chukhamajava Varivarāwui atam hi phaninglaga, kaphā mi sākha, khamashung mi sākha, thaklāk eina maungshungmarao do. Landorf na hāngda khaleiya, Varivarāwui atam khangarai chotmeithui kaji hi mashungnaida. Bible li 1 Samuel chapter 13 wui verses 8 to 14 chili pākha, Israelnaobingna Philistine bingli Gilgal kaphung chili rai sāi. Chieina Varivarāwui marāna Samuel china awunga Saulli hānga, I shinithang, shinithang ili ngarailu, I rārāsāra. Ina chili phaphayālaga Varivarāwui pangshap pokhuimira. Ina phaphayāmi kahai tharan, Varivarāna Israelnaobingli pangshap khami tharan, nathum rai chi haophoklu, yuira. Awunga Saulna raimi kachungkha thānlaga kaphung chili vāngarai, vāhona. Phaphayā khavai yao akap kachungkha darkar kasābing chi khuiphunglaga vāpamhaowa. Ngarai shinithang ngarailala marāthumana. Chieina ara yangkashibing chi rāmamān kaji eina Saulwui shipaibing chi yāmmamānhaowa jida. Yāmmamān kahai ya ithum thikhavaina. Rai sāhaosa jiakha order mamithu kaji. Ya ithum thikhavaina da shipai yāmmamānhao. Chieina Saulna chukmajalaga, aruila ithum maphaphayāla, rai mangahānkāla pammakha, iwui shipaibing hi thuiserhaora da Saul hi panic sālākhaowa ji. Chieina ana phaphayā khavai chi khuirālu da yao chi khuirāngasaklaga ana phaphayāhaowa ji. Ana phaphayā khaleoda marāna Samuel chi rārāsāi. Na khi sāhaokhala? Varivarāwui kahāng makhanganāwui vang eina wungram nawui eina khuithuihaira, Varivarāna awunga kathar phāhaora. Varivarāwui rārāsāra kho da kahāng, Varivarāwui atam chi mangaraira kaji dala. Situation chi yanglaga, mibing chili yanglaga, mibing thuimamān kahai chi theilaga, aruila masākha thuiserhaiakha shimānhaora da panic sālāk eina phaphayāhaowa ji. Varivarāwui atam khangarai kaji hi, marakhaliva Varivarāna ithumwui respond kasā kaji hi delayed sāmi. Varivarāwui ngahānkakā hiva, it takes time. Mi akhana kazā khanang haoda, awui kakazā kakhanang raimi khavai seihā kasā kaji hi atam zanga. Raikapai kazāna chi sālala pailāk eina makharai leiya. Maramva Varivarāwui purpose, Varivarāwui khangarān chiwui athishurda, Varivarāwui ngahānkā khami atam zanga. John chapter 5 wui verses 1 to 15 li kapā tharan, Jerusalemwui zangkhavai ngavei chili Bethesda wui rakhong chili mi akha zingkum 38 paralyze sālaga, khangatei translation li kahāngva invalid for 38 years da kapihaida chi. Rakhong chili vālaga, kazingrao chi tālaga tara ngatha khangasak tharan, tara chili khangzang khami sākazā tharan, sāzā khare pa china kharai samphang jidala. Mipā hila zingkum 38 kazālaga raikhavai rakhong chili ala hotnapamma. Phāya maram. Kala ana phāda khalei chi Varivarāwui pangshapna raimira kaji shitsanglaga ala chili thangkachida vākaphāna. Kha masamphangrarla 38 zingkum hi chili honpamma. Kha Varivarāwui atam kharā tharan, Varivarāna ali ngahānkā khami tharanva, khipānakha rakhong chili makhangzang sāilala, khipānakha raikhami mi marāsālala, ana mapolala Jishuna rālaga na raingaila da rāngahānda chi. Nawui pamkhavai mat chi khuilaga zatlu. Varivarāwui raikhami kaji hi atam zangpapamma. Mi kachungkhana chili mahonrarmada kachihān shimānlaga, ya, khi sāra khala, ningkhāna, thikahaina phāmei. Mikumowui chukkhamaja eina bichar sālaga kaikhana angkhak thihao. Kaikhana kachihān vāshimānhao. Chimang maningmana, mi kaikhawui mirin, mikumowui mirin khangachei kaji hi, it takes time. Mi akhawui mirin ngacheimi khavai, ithumna naongarā akhawui vang, naongarābingwui vang mirin ngachei khavai seihā sāmida khalei, hāngmachinda khalei, kachikathā gaharawui, preiva ngarāwui mirin ngachei khavai seihā sāmingarokda khalei, hāngmachingarokda khalei hi atam zanga. Pension shokkahaiya khararnao akhana, ina ipreivawui vang ini ngakumlaga, seihā sāmilaga, awui mirin ngachei khavai hotnā kharā hi, ara kaphāmei haira. Ngakum thanghonwui eina seihā sāmilaga, apreivawui kasā khavā chi ngachei khavai ana seihā sākhami chi, pension kashok tharan kaphāmei haira, seihā kasāwui vang eina da hāngngahānkā kajidala. Bible li, Varivarāna Mosesli shichinlaga, awunga Pharaohli khavā hi, Israelnaobingli chihomi khavai, Varivarāli chān ngazeklaga vā, Pharaoh awungawui wuklung marar khangai mararhao. Hanunglui, Varivarāna tamchitheilaga vāhānglui, awui wuklung marar khangai mararhao. Chieina 10 plagues da, khangachee khangacham tharāshi sākachithei, katharāpali, pharākhare kathi, nao kathi tharan chili, awunga Pharaohwui wuklung chi ngathāhaowa, ngacheihaowa da hānga. Ithumna mi akhawui mirin ngachei khavai hotnāda khalei, mi akhawui wuklung ngachei khavai hotkhanā kaji hi pailāk eina mangacheipaimana, atam zanga. Kala khangatei maramli, ithumna Varivarāli seihā sālaga, Varivarāwui answer khangarai, seihā kasā khangarai kaji hila atam zanga. Bible na, nathumna shitkasang leiakha, nathumwui shitkasang athishurda Varivarāna seihā ngahānkāmira. Chieina ithumna chukkhamaja ai iva Varivarāli shitsangchaowa. Iva shitsanglaga ning wuklung tongda seihā kasāna. Kha Varivarāna mangahānkāmana da phaninglapai. Shitkasang khaleibingwui seihā ngahānkāmira jida. Shitkasangbingwui seihā ngahānkā khami kaji hi, shitkasang chi mapung phākha maphākhala kaji hi, Varivarana mangahānkāranglakha khanuk yang jidala. Khanuk khayang tharan chili, ya, seihā sālala, Varivarana mashāmithuhaida. Ina hiran kha seihā sālala, ithum kaphaning suita kahai. Bible li Lazarus thikahai eina, achonva Mary eina Marthali, Marthana Jishuli, Lazarus kazāhaira, thakta kha rāmilu, na marāakha thihaora. Pao Jehovah kaji eina Jishu Khrista chi, zimiksho khani thang delay sāluishit haowa. Jishuna rālaga, kathiwui eina ringshok khangasak khararchan ithumna shāi. Mary eina Marthawui seihā kasā Jishu Khristana ngahānkā khami chi, atam delay sāi. Kala ngahānkā khami maram chi, ani khanina raimilu kajina. Kha Jishuna higher purpose eina, kathiwui eina ringshok ngasaka. Ngahānkāmiya, kha atam, Mary eina Marthawui atam eina maningla, Varivarawui atam eina. Kala ani khaniwui chukkhamaja eina, raikhami shong eina maningla, Varivarawui apong eina, kathiwui eina ringshok ngasaka. Chithākhamei eina, ithumwui mirinlila, Varivarana ithumli ngahānkā khami chithāda zangra. Mirinwui shongza khangakhuili zatda khalei ithum saikora, wuishong yāshong kachot kachāng samphanglaga zatsālapai. Machihorlākla singtitlaga zatlu, Varivarana thei. Mi kachungkhana ngashan kasālapai. Mi kaikha mirinli rāshok kahaila leipapam. Ya, Baptist kasā hiva chotnai. Catholic sākahaina phāmei. Program na program, kapona kapo. Rot khamaratna rot khamarat. Catholic sākahaina phāmeira. Social media li kapi, mi kaikhana onkahaila leipapamei. Chikathāwui Vareshi kasā hi, mikumoli yanglaga Vareshi kasā kha, Jishuli yanglaga Vareshi kasā kha lei. Mikumoli yanglaga Vareshi kasābing, khamlang hili pamlaga mi kaikhawui vangva ringphālāk eina iram hi ringphānai. Mi kaikhana iya iramli ungngainai. Jishu Khristali yanglaga kharingbing vangva khamlangli kapam hi ringphānara. Kha Jishuli maningla mibingli, kathānabingli riyanglaga okathuibingwui vangva khamlangli kapam hina chotra. Church la makāngaimara. Pastor li yanglaga ningyāngla maungmara. Khristali yanglaga okathuibingwui vangva ringphāki kaji. Chiwui vang eina kachot kachāng rāsālala, kha singtitlaga ringlu kaji hi ithumli kahāngna. Leikashiyabing, shākakhui hi eina ithum mirin, mibingna chihoser haisālala, mibingna yamser haisālala, ning mangathāla. Mibingna manushida kachot kachāng rāsālala, ningsui katā pemsālala, ithum shongza khangakhui khāngda zatsa. Varivarawui ningyāng khaung sāranu.